Welcome back to my channel. Aji tu video khata loi kena ase de, etu aman church, Dibrugarh B church laga women sob etu kam kuri ase. Etu para last tak ni sai dibi de. So, Pastor para loi kena, pastor para loi kena thik kam kuri ase. Bishi mon di kena kam kuri ase etu khan. Thik pura mon di ase, women director para loi kena. Tai laga sipai khan. Heavy, heavy, heavy. Aro yate youth director para loi kena tai laga partner khan. Yate utaise ita. Yate staff quarter banabo na. Ama la mission recorder etu Pokman de ase tai. Bishi bhal para Pokman kure. Aro etu Bola. Etu Pokman party khan ase dei. Etu ama la church chowkidar. Aro etu Nepali babu. Etu ki chutney banai ase, tai bi Nepali manu ase, hoile bi aman Yimkhiung manu logot shadi kurina bishi bhal para kam kuri ase. Aro bishi kam kura bi bishi sundur. Aro aman kotha para murung ji agoi etu ke. To.